Kita kesini tuh mau minta obat biar kandungannya tuh kuat, sehat. Tapi jangan kayak si Samiun, terlalu kuat tuh. Dikasih apaan sih? Salah ibunya. Oh, salah. Ini dikasih susu, ini dikasih semen. Menggedung. Kebetulan tadi udah saya tumbuk. Oh, Udah jadi obatnya. Rujak tuh. Kenapa ribet banget Nggak, segala? Ngasih tahu aja ini prosesnya alami. Oh. Ini obat ini bisa bikin bapak sama ibu kaya. Gimana bisa ah? Deh, pokoknya ini minum obat ini bisa menguatkan janin. Udah yuk. Makasih ya, Pak Terkun. Jangan lupa ya bintang 5. Ya, mau ojek online. Mina! Mina! Ayo pulang. Bodoh amat. Eh? Lu kenapa sih nyambut abang kagak?